Den Dokter Tom Weidig ass gebiertegen Escher an huet am Ausland Studien an der Fuerschung grad ewéi an der Physik gemaach, ënnert anerem op der renomméierter Universitéit vu Cambridge. Säi breet gefächert Wëssen huet hien am Laf vun der Zäit bei Assurancen a Banke schonn ënner Bewäis gestallt. Hautdesdaags ass de Mann selbststänneg an huet eng Start-up-Firma am IT-Beräich. Mam Grënner Fred Keup hat sech de President vum Wee 2050 am Kader vum Referendum fir de Status quo agesat. Mir liewen an enger Zäit vu groussem Wandel. Wa mir gäre wëlle bleiwen, wat mir sënn, an enger moderner Versioun natierlech, da musse mir mat voller Energie, Courage a Kompetenz dat verteidegen, wat eis um Häerz läit. Mir mussen eis Sprooch am Alldag héich halen, mat enger equilibréierter Méisproochegkeet, wou weder Franséisch, Däitsch oder Englesch dominéiert. Mir brauchen e moderate Wuesstum a keen Turbokapitalismus, deen eis waarm Heemecht an eng kal Grousstad verwandele wäert. Kritesch Theme mussen op den Dësch kommen. Wat fir eng Immigratioun wëlle mir? Wëlle mir e Milliounen-Awunnerstaat mat all den negative Konsequenzen? Net nëmmen ech, de Wee 2050, d'ADR, mee och Dir An alleguerte mir als Lëtzebuerger mussen doriwwer sachlech diskutéieren. Kommt op d'Facebook-Säit vum Wee 2050, diskutéiert mat eis, setzt Iech an. Wa mir eis zesummen asetzen, da kréie mir déi Zukunft, déi mir wëllen, an net déi Zukunft, déi aner eis gären opzwénge wëllen. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.